Monga tikudziwira kuti lero ndi pa 10 June ndithu kuyankhula kwa a president ku Chikangawa komwe ndithu malemu Dr. Saulos Chilima ndi ena onse 8 adaluza miyoyo yawo pa ngozi ya ndege. Ndiyeno kuyankhula kwawo anayankhula muzingapo. Timvere kuti amati chani. Malawian Cameras. Amayi ndi abambo, tasonkhana malo ano lero ngati Amalawi ncholinga choti tikumbukire abale athu 9 omwe anataya miyoyo yawo pa ngozi ya ndege ya ku Malawi Defence Force yomwe inagwera kuno pa 10 June chaka chatha. Kanakonda kuti tikadakhala ndikuthekera kopanga mwambo woterewu kumalo onse 9 komwe tinayika maliro a anthu omwe anatisiya pa ngozi imeneyi. Ndiye ndithokoze onse amene apanga zotheka kuti kumalo ena komwe kunagonera abale athuwa kukhalenso miyambo yapadera kuyambira lero mpaka masiku amene akubwera mtsogolomo. Ndiye kaya tasonkhana kuno komwe kunachitikira ngozi, kaya tasonkhana komwe anthu anayikidwa, chachikulu nchakuti tonse ngati Amalawi tili limodzi pokumbukira malemu Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena 8 omwe anatisiya mwadzidzidzi pa 10 June chaka chatha. Kukumbukira kwathu kwa lero kofunikira kwa tonse chifukwa mu ulendo wathu wofuna kupeza chitonthozo ku ululu womwe tikanaumvabe m'mitima yathu lero, nzofunika kuti titero. Choyambirira chofunika pa ulendo umenewu wofunafuna chitonthozo ndi kupatsana mpata wolira mwachisoni pa ngozi yomwe idachitikayi. Mpofunika kukumbukira iyi inali ngozi yoopsa, yopangitsa mantha, yosowetsa mtendere, yoswetsa mitima komanso yothetsa nzeru ngati ife anthu, nzeru zathu za umunthu. Iyi inali ngozi yopweteka kwambiri ndipo ndiyoyenera kulolerana kulira, chifukwa mu misozi yathu ndi mankhwala pawokha achitonthozo. Chachiwiri chofunika pa ulendo umenewu wofunafuna chitonthozo ndi kupukutana misoziyo popepesana ndi kutonthozana. Malemu Dr. Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena 8 omwe anafa pa ngozi imeneyi adali Amalawi okondeka komanso ofunikira ku mabanja awo, abale awo, ogwira ntchito nawo, opemphera nawo, anzawo ocheza nawo, othandizidwa nawo, komanso Amalawi onse owadziwa ndi owafunira zabwino. Onsewa ndi anthu oti imfayi imawawawabe tsiku ni tsiku, ndipo tonse tiyenera kuchita mbali yathu kuti tonthozane mu njira zosiyanasiyana, chifukwa pa tsiku lomwe ngozi idachitika tinathyoka ngati dziko, ndipo tonse tikuyenera kutonthozana chifukwa Mulungu amatiphunzitsa kuti odala Ali iwo achifundo, chifukwa nawonso adzachitira chifundo. Ndipo ndikuthokozeni Amalawi nonse amene mwakhala mukugwira ntchito imeneyi yotonthozana, komanso ndikuthokozeni nonse amene mwakhala mukuyesetsa kupewa kugwa m'mayesero ofuna kusupula mabala a Malawi anzanu omwe nawonso anasweka mtima ndi ngozi imeneyi, makamaka mayesero ofuna kusupula mabala a mabanja oferedwa polowetsa ndale pa imfa yawo ya abale wawo. Ife mbali yathu nkutonthozana kuti tipukutane misozi ndi kuwuzilirana mabala omwe tili nawo. Chachitatu chofunika pa ulendo umenewu wofunafuna chitonthozo ndi kupemphererana. Moyo wathu anatipatsa ndi Mulungu, ndipo palibe mmodzi wa ife amene sadzatsikira kuli chete. Imfa iliyonse ingatigwere ndi chikumbutso cha umunthu wathu, chifukwa anthufe timayenda ndi moyo wobwereka, moyo omwe mwini wake na malenga anawulembera malire oti sitimawadziwa nkomwe. Tsiku lomwe tidzafere sitilidziwa, malo omwe tidzafere sitikuwadziwa, njira yomwe tidzafere sitimayidziwa, msinkhu omwe tidzafere sitikuudziwa. Ndiye imfa ikatigwera, nchanzeru kukhala pansi modzichepetsa pamaso a Yehova nkupemphererana kuti tikhale anthu odziwa kuwerenga masiku athu, anthu ogwiritsa ntchito bwino masiku omwe tili nawo mdziko muno, komanso anthu okhazikika mwa Yesu, chifukwa sikale lomwe tonse nthawi idzakwanira yopuma mpweya wathu wotsiriza nkusiya zonse pa dziko lino kuti tiyime pamaso pa Mulungu nkupereka ripoti ya moyo wathu. Ndiye nkuthokozeni inu amipingo potilalikira ndi kutipempherera lero kuti tikhale anthu ogwiritsitsa chamuyaya, sati kumangoyendayenda ngati kuti pa dziko pano pali chathu chenicheni, chifukwa zoona zake nzoti wonse omwe timawakonda mdziko muno ndi zonse zomwe tili nazo mdziko muno sitidzazitenga pa tsiku la imfa yathu. Chuma chathu, abale athu ndi Mulungu basi. Ndiye mapemphero ngati awa ngofunika kwambiri. Chachinayi chofunika pa ulendowu wofunafuna chitonthozo ndi kulemekeza abale amene anatisiyawa. Palibepo olo mmodzi pa anthu amenewa amene anali osafunika. Ambuye Bishop Nyirenda afotokoza bwino za mmodzi mmodzi wa onsewo. Palibepo mmodzi, olo mmodzi yemwe sakuyenera kupatsidwa ulemu woyenerera. Palibepo olo mmodzi yemwe akuyenera kunyozedwa kapena kupeputsidwa. Moyo wa munthu aliyense ndi mphatso ya mtengo wapatali. Malemu Dr. Saulos Klaus Chilima anali munthu wanzeru, wolimbikira ntchito, wokonda dziko lake, wodzipereka kubanja kwake, Wolemekeza aliyense pa udindo wake, komanso anali vice president wa Malawi wonse, ndiye sikulakwa kumulemekeza. Komanso anthu 8 omwe anafera nawo limodzi sakanapezeka mu ndege imeneyi akanakhala kuti adali anthu osafunika kapena opanda phindu, ndiye sikulakwa nawonso kuwalemekeza limodzi. Malo omwe anatisiyira miyoyo yawo pamodzi ndi a vice president wathu. Kulemekeza anthu omwe anatisiya kumabweretsa chitonthozo chapadera, ndipo mbali imodzi yowalemekeza anthu amenewa nkuonetsetsa kuti mabanja awo omwe anawasiyawo tiwasamalire. Chifukwa chimenecho mabanja onsewa ine ndawayitana paokha paokha kuti ndimve kuti miyoyo yawo ili bwanji, ndipo madandaulo awo onsewo ndawamva. Komanso SPC nawapatsa mpata kuti kumapeto kwa mwezi uno tsopano madandaulo onsewo awalongosole monga adayambira, chifukwa sindikufuna kuti mabanja oferedwa azikhala okhumudwa ndi zinthu zoti tikuyenera kuchita kuti tiwasamalire, chifukwa kusamalira mabanja amenewa ni njira imodzi yolemekeza anthu amene anatisiyawa. Komanso amalemu, malemu a Vice President Chilima ni munthu yemwe anali wamkulu mdziko muno, ndiye ndikoyenera kuwalemekeza mwapadera. Terekwe pa chifukwa chimenecho ineyo ndiye ndasankha kutsimikiza kuti msewu wapamwamba uja tiumanga wa 6 lane uja tiutchule dzina la Chilima, polemekeza gawo lomwe anatenga polimbikitsa umodzi wathu pa chitukuko cha dziko kusiyana ndi ndale zogawa dziko. Chotsiriza chofunika pa ulendo wathu wofunafuna chitonthozo ngati dziko ndikutengerapo maphunziro pa zonse zomwe zaonekera poyera kudzera m'malipoti ofufuza zomwe zinapangitsa ngozi imeneyi. Chichitikire ngoziyi chaka chatha patuluka malipoti atatu. Lipoti yoyamba anatulutsa ndi madokotala omwe amapima matupi a anthu omwe anamwalirawa mu Juni chaka chatha, omwe anatitsimikizira kuti ngozi imeneyi panalibe amene anapanga survive. Ripoti yachiwiri anatulutsa ndi a Commission of Inquiry mu Disembala chaka chathachi, omwe anafufuza kagwiridwe ka ntchito ama agency osiyanasiyana pa tsiku lomwe ndege inagwa komanso tsiku lomwe inapezeka. Ripoti yachitatu ndi yomwe atulutsa Loweruka lapitali ma investigator aku Germany, kufotokoza zomwe zidalakwika mukasamalidwe ndi kayendetsedwe ka ndege imeneyi pa tsiku loti nyengo sinali bwino komanso loti ulendowo sanakonzeredwe bwino mokwanira. Ndiye poti malipoti onsewa atuluka tsopano, zonsezi ni zinthu zoti ndikuzilingalira tsopano kuti monse momwe munalakwika tikonzemo, chifukwa kupanda kutengerapo phunziro lokonza zinthu pa ngozi imeneyi ndiye kuti sitichita bwino ngati dziko. Ndiye masiku akubwerawa ndifotokoza zonse zomwe titasinthe pogwiritsa ntchito mauphungu amene abwera. Kudzera m'malipoti atatu amenewa. Komano kuthokozeni nonse amene mwatengapo gawo kuti malipoti amenewa amalizike mu nthawi yake, kuphatikizapo ino aboma la ku Germany omwe mwationetsa chikondi pofufuza kuti chinachitika nchiyani kuti ndege imeneyi igwe nkutitengera miyoyo yofunika ngati imeneyi. Nkudziwa kuti chichitikire ngozi imeneyi panenedwa zambiri zosakhala bwino komanso zamabodza, koma ndikufuna ndikupempheni nonse Amalawi kuti mukhululukirane, chifukwa nkhondo simanga mudzi. Komanso ndikufuna ndikuthokozeni Amalawi nonse posankha kuyima limodzi tsiku la lero kuti tonse tilire limodzi. Zikomo akumabanja oferedwa nonse omwe muli pano. Zikomo ansembe nonse ampingo wa Chikatolika, amipingo ina, atsogoleri nonse muli pano, azipembedzo zosiyanasiyana muli pano, anakuyimiriritsani kanthawi kaja, mulipo khwimbi ndithu. Zikomo inu mafumu akuluakulu mwabwera pano, kuyambira Ngwenyama Gomani Fifth kuja kumachokera malemu Vice President, komanso kuno Ngwenyama Inkosi ya Makhosi Mbelwa the Fifth tili kuchitira mwambowu. Mafumu aja akuno, Inkosi Wande ndi Thula, ndi waja amakayikaso nkhata, popeza tsidya linalo ni kunkhata. Zikomo mafumu onse mwakhala uko ndi akuluakulu onse amene mwafika pano. Zikomo inu ogwira ntchito za boma amene muli pano ndipo mwadzipereka chifukwa cha zimene munayenera kuti muchite nkuonetsetsa kuti zinthu zikhale m'malo mwake. Koma koposaposatu nithokoze mwapadera inu a President wa UDF Atupele Muluzi ndi wena amene ali mamembala chabe azipani zina, koma inu mwafika pano ndi mayi. Zikomo, zikomo inu azipani zosiyanasiyana. Zikomo maambasada nonse amene mwafika, akazembe amayiko osiyanasiyana omwe muli pano. Zikomo inu Amalawi nonse komwe muli amene mukulondola mwambo umenewu, kaya muli kuti pa dziko lapansi pano. Ine monga mtsogoleri yemwe mnamsankha kuti akutumikireni mu nyengo zonse, ndikuti pepani, pepani, pepani nonse. Ambuye akudalitseni komanso adalitse dziko lathu la Malawi ndipo apitirize kutisunga mu mtendere. Zikomo.